þarna held ég að þjóðin öll þurfi að horfa í sín bar. Við það var gríðarlega neysluhyggja í gangi og þetta gildismat allt í rauninni bjó að vissuleiti hæginn fyrir það sem gerðist og þess vegna ekki nóg að horfa bara til stjórnmálamannana sem sköpuðu skilinni fyrir bankarhruninu með því að standa mjög illa að einkavæðingu bankana og að veita þeim ekki aðhald í því mikla frjálsræðisrými sem þeim var hleypt inn í. Né er nóg að horfa til bankamannana sem misnotuðu þetta rými og brugðust traustinu sem að þeim var veitt á raun og ófullnægjandi forsendum. Heldur þar þurfum við öll og held ég að endurskoða okkar gildismat og hugsunarhátt og þarna horfum við náttúrulega til skólakerfisins að það þurfum við ég kannski þrennt sem ég talaði sérstaklega hvernig getum við eflt siðvitið til dæmis í fagmennskunni að við temjum okkur stöðugt í allri menntun að huga betur að því í hvaða skyni þekking og færni er notuð. Í öðru lagi á þurfum við að hugsa um gagnrýna hugsun. Það hefur skort svona viðnám í samfélaginu gagnvart stemningunni sem var í gangi við erum fámennt og tiltölulega einsleitt samfélag og við erum fara auðveldlega í hjarðhegðun og bera svona gagnrýnislítið áfram ríkjandi orðræðu og þannig að það vantar viðnám í gagnrýninni hugsun og í rauninni þá má rekja þetta til svo Marx þar á meðal til stjórnmálamenningarinnar þar sem að kappræðulist og skotgrafahernaður ber í rauninni sannleiksleit ofurliði. Og í þriðja lagi þá er það borgaravitund og hvernig getum við eldeiglega hugsununa meira um samfélagslega ábyrð okkar allra og vitundina um okkur sem borgara í lýðræðisríki. Og þarna nefndi ég sérstaklega í aðra grein grunnskólalaga að búa nemendur undir þátttöku í lýðræðisríki og jafnvel að við getum notað námsgreinina lífsleikni skipulega í þessu skyni.